তো, তাহলে তো আমরা খাসি আছে না? ওই কারবারের ব্যাপারে? ওইদিকে আছে। এখন আগে এখানে কত, এখন এটাও শুকিয়ে গেছে, এখন আরো নিচে যেতে লাগে। Nagi oro tukuo. Mo, tamno aswk jora no je twi nuhurmani, khorang kaya phano kunu wngya. Nuhurma Bangladesh border thango. Hwnkhe twi rok hwnkhe aswk no Bangladesh rok twi bisi thukya, gana o twi thukya, kisa aswk rok, mane dapa kaisa rok aswk rok no twi. Twi khe kukruk no hai phano wngkha. Mane twi bangya ta hapang khe romwi thango ta. Kok chini kok bai khe chwng bo to chini kok maya Bangla se. Darai saka bang. Ini kaisa. Ini nung phunukmano dara. Abo, abo, abo. Norok, oro bahai khe norok twi nwnglai tong do kiya sagra? Omo twi ni somosya kamaya uro o ekdom chwng ebo twi ni khub biya, ematro nahini dungo twi khungno khe 1 ghonta nango. Twi ni sini ekdom kamaya, chini twi ni bebosta khe chwngno kisa ridi, ang no abo thani nongno onurod, twi ni kunu abo somosya kamaya. Twi baisa baisa nai thang kai 1 ghonta nango. 2 ghonta, 1 ghonta. 1 ghonta bo thakya. Thakya. Abo hai chini twi ni khub somosya kamaya. Sintex rok nungmani khe abo rok khai? Abo chini no. Chini phano twi abo chwng pai nungna nango ta. Iko twi bo se 700 taka khe nai khe bo chwngno. Abo pai nungma chwng ba khe pai nungna kwrwi borok, kwrwi borok. Pai ma nungo norok? Pai ma nungo. Twi bo 700 taka. Bo se pai nungna pho chwng bo. Current bo kwrwi. Current bo kwrwi. Current bo kwrwi, choro current ni somosya twi. Lama tong kha thing no. Khe to lama nung khe to current to phainai no. Twi ni somosya bidang kamaya. Ma tukuya, ma mwsai cherai khonai kono hini sitra petra tongmai jao. Mimo no. Ako asun. Bumung khe sa? Arun Debbarma. Mo thaini bumung khai? Nok thaini khe Sukiabari. Sukiabari no? Mo je Khowai bai tei yang Behalabari, Kamalpurni majra kwlaio na mo? Majra kwlaio. Ekdom sima kano. Sini khe Khowai tamo. Tei tam tam rok jwngjal tong no oro de? Sini khe ta current twi ni bebosta twi no sini abo jokhon ma to kam kaj rok bo. Samung moto ma to. Tam rok khlai khlai lai no. Iko mujuri khai chao. Iko buini mujuri mang khai chao ta, tei tam khaina ba. Mang khai ba. Abo so choi tongo ta. Abono sorkar rok kisa chubachu naina nang kha. Khaidi, nahar naidi, ta chwngno bo kisa khiyari khaidi, khlai di. Current ma khairok mane bwlai Tiprasa, Tiprasa. Asun. Ani mung Sunacharan Debbarma. O kamini mung khai? Sukiabari. Nong oro je twi ni jwngjal rok hin khnamani, obo bomtwi rok nong oro? Bahut kosto chwng twi ma nungya, bahut hakchal twi gari rok bai twi twi ma phaio, camp rok nahar ma nungo, Srirampur 5-6 kilometer hakchal rok twi. Ayang Dhalai district o thango. Ayang Dhalai district o thangwi nungna bagwi twi manaio, abo somoi moto maya, o supply borok kun somoi rogo. Ihoi ang tongo 300 rang rok twi kamna nango, ekbar naikha hinkhe. Bo rimaya atwi kok rok sao ta. Twi ni bagwi kosto, o hakchal thangwi, o 6-7 kilometer bo thang tubu narwk bo. Lama yak twi sao twi kwrwi ran thangmaikha. Chwng twi ni bagwi belai kosto wng tongjak. Bo bisi rok ni simi bo hai wng rok. Omo agini hoite no kota chwng 2011 hoite oro phaimani. 2011. 2011 hoite oro phaimani. Abo hoite kosto, twi ni kosto, kosto mang, kosto mang. Ponchayat rogo bo chwng dorkhasto khaikha. Nok ponchayat rok borok lai abo? Bidabil ponchayat. Bidabil. Hingke omo norok kuno bahai teibo office kotor kotor rogo thangwi kagoj rok joma rok ri da rikha aboni twi? Block o waisa rikha. Block o waisa rima bo manano tamok di o kokno sakha ta. Tabo maya kha kun bo wngya. Buphuru rogo rimani block o khe? Iko 2 bosor kai tongkha. Ta phano kuno pata kwrwi na? Ta phano kuno pata kwrwi kho. Hingke tei norok oro hor rogo hingke bomtwi jwngjal rok achai nokno hasuk rogo? Oro hingke chini tamo current ritimoto phaiya, thangkhe tei phaiya, thepa laina nango. Khub kosto rok choli o jaga twi ni bagwi bo, current bagwi bo school kwrwi, cherai bwsa rok bagwi school kwrwi, o kosto bai thang tuna muna kosto. Wari kwrwi ma thangya. Busuk family rok tongo? Chini oro 14-15 family moto wngo. Ke school kwrwi kaisa. Cherai bwsa rok thang ma poriya, eko baksa baksa, o je rang gwnang khe ba. Thang thung cycle tong khe thang tun pori rwo. Joto borok to rang kwrwi ble. Baksa borok to kam khai chanai. Din ani din khai bo khe pori maya. Cherai bwsa rok bahut kosto tongbai lekha pora dik. Twi ni bagwi bo tongna chana ni joto dege nukta. Obo hai hor rogo sikok rok phai akarma rok borok hai tor tong. Emne sikok rok hai kwrwi kho. Gana kai camp kaisa tongo ba, sikok tikok khe aswk kwrwi. Chini oro aswk sikok rok khe osubida kwrwi ta. Eke chini twi bai school, eke thang phai o current tarent ni bepar. Abo simi no subida. Eke o waisa rok khe to company bo JCB rok khe twi ri ma khani sok. Harpek bagwi thang maya. Harpek pok pok da to lama kaham bai chwng nijin thang nai kha kisu kisu. Eke joto borok to gari kwrwi tum maya. Khub kosto khe pol wng tulai wng nunglai tong ta. Ei aswk wngkha je oroni camp rokni sipai rok khai borok khe boroni twi. Bok bo Srirampur naharo. Ayangni naharo. Ayangni naharo borok. Emne nong obo bo district kwlai? Chini mo Khowai district. Khowai district na. Hingke norok hai to kuni kwcharo kwlaima bagwi tei jwngjalo ta na? Tei jwngjalo tong to. Hingke tei bobo hai rok sana muchung? Suno, o twi rok kisa subida khai hingke school kaisa sok rikha hingke chini joto ni pal subida hwnba chini Sukiya ni bagwi, ni hachal bagwi. Hingke tei norok obo hai tam rok samung rok tangwi rok le nok nukhung chalok lai bahai? Chwng khai iko labar bagan tongo, labar bagan phatwi rok, phatwi bagan tongo. Huk rok kisa khaio. Huk rok kisa kisa khaio, atwi rok ta. Huk khaio, phatwi bagan tongo, eko labar bagan tongo, kisa kisa joto to kwrwi. Aswk kwbang bo ya, 200, aswk kwbang bo ya, 200-250 rok khe ta. Komo chai thang man rok, chai thang man rok ta, twi khe cholai tong. Hor rogo bahai jekuno sak rok hamya wngkha hingke bomtwi rok khe norok biyang dige rogo thalai? Chwng Khowai thango. Hospital bo to kwrwi nong oro. Oro hospital Behela thango. Bwswk rok chal Behela khe? Behela to mai 10 lai, 10-11 kilometer wngano. Aro sogwi te sogwi te tei jwngjal achai ta na? Jwngjal achai. Thana gari maya rok tongo. Nong oro rogo bo kaisa PHC rok hai, obo hai primary health center rok tong hingke chao ta na? Chao ta, tei rikhe to bahut chao. Camp tongmani oborok, kuno oborok hai agi rogo wngma rok to tong? Atwi rok to wngya sini o jaga. Wngya na? Burai tonglai to wngya emne. Tei bobo hai jwngjal rok achai? Chini khai bisi khe abono twi bai school no, joto ni somosya chini. Twi bai school. Chana to kun moto khe oko to bagan tagan khai kisa kisa khe chalai mano. Abo to chana khai tasa kosto ya. School bai twi ni no bisi osubida chini. So, som moto gari maya rok tongo. Bazar thana khai to o cycle rok tongo. Cycle bai thang phai khelai ta. Tei kono kok rok kwchana da muchung no? Tei sorkar rok chwngno kisa naikhe ba khub chaon ta. Chwngno kisa twi bai school jora rikha khe chwng bo kisa santi manon ta. Chwng abo chini kosto. Abono sana muchung. Eko chwng sorkar nok rikha, chwngno sorkar omo joto sorkar nok rikha mama. Bo nok to rikha, twi se kwrwi chwng o tola ni twi gari bai tu tu bai kosto khai. Gari bara ri khip khip tulai twi khoklai khailai tong. O rang tabuk sorkar nokni busuk ba chini joto 48,000 khe rio chwngno swkang first da. Chini twi no kisa kosto twi bai school ni bagwi chwng bahut kosto tong. Chwng abo kisa chuba khai hwnkhe sorkar je kunu sorkar bondo ta. Chwng chini chanai ta.